Ukubaluleka kwe Mbhali. You understand? There's something I remember. There's a song, Peter Tosh, when he says, "You can't blame the youth. You teach the youth in your schools about Marco Polo, about Bonga Babani, these white founding fathers, and then at the end of the day, what you say, you act surprised when the youth are becoming violent. You act surprised when the youth are becoming rapists, and all these doing all these dirty things." For not forgetting in Dobana, all these founding fathers, what they were doing, they were robbing, raping, killing. These are murderers, and you say he was a very great man. You teach the youth to celebrate these people. You understand? Now you act surprised. You taught them to celebrate rapists. You say these were great people. You taught them to celebrate thieves. You say these were great people. Not forgetting in Dobana when Sasingama Africa, these things they never existed. To an African. Now Mdomyama is the biggest criminal of this world. Out later by Dolopi. Abelunga nyusa le festi. Abebonutaki. Mdomyama. Kunyusi festi. Because Mdomyama I feel safe. But it comes to that person have to feel unsafe because of his history. The cruelty they have to feel unsafe. They have no one abanyusi festire kasisi. They have no one akabethala kwezanda bahlala kuzo koma Beacon Bay. Banyusa amadonga bemandi. Because they know no one abasiphathe njani. They have to be afraid of us xa besibona. Awunawuphatha umuntu kabuhlungu umngcikive. Ngomso ungafili ashamed xa umbona uzamoyika because ulindele into bana lamuntu makaziphindezele. Ulindezele into bana lamuntu uzawuretaliate because of the wrongdoing obuzenza kuyo. That is how important history is, because abantu abanjengoGavi noNkrumah, that is what exactly they saw into bana history yiyo esigayitayo into bana sizaba sisizwe senjani. Icampus esibonisayo into bana isizwe sethu sibhekaphi ngoku history. If you don't have a positive information about imbali yakho nalapho usuka khona, soze ube ne-vision e-right nge-future yakho. Akho nto iku-inspirishayo to do good, to do great, because history yakho ibambe esiqwini. There's something ethethwa i-elder kuthiwa ngumutabaruka. Whenever they teach us about the history, they start with slavery and apartheid. When they are teaching us about the black history. Now you can go to history books, slavery, apartheid. They are saying this is black history. Black History Month, slavery, apartheid. You understand? Only this is not a slave. No, this is not black history. This is the things that interrupted the black history. We have a greater history. Before we contact with the European, we had a greater history. We don't know poverty. It never existed in Mdomyama. I remember not so long ago, abantu bengekangeni kakhulu kwezidolophu zethu, mhlawumbe besezidolophini njengabantu abakhulele ezilalini ke nabebengekangeni kakhulu ke ezilalini at that time. You understand? Growing up into yakudala into yangoku. Ubuphuma uhambe etown ungashikanga endlini. Ungavalanga uvela uthi kumakhelwane undijongele indlu yam. Ungatsho kumakhelwane undijongele indlu yam namhlanje. Awumthembanga umakhelwane wakho lo uphuma endlini. Soze ushiye umakhelwane. Nokufaka ibhagla, ufake zonke ezi zinto uqhagamshele. You understand? We don't trust each other anymore, but we felt safe. You understand? Obuhamba apha kudala even uyendawo ngokuya kwindawo ekude nobuya komarhawutini. Xa ufika pha ungazi mntu kulaa ndawo. Mhlawumbi uyele loo nto, uyele umsebenzi, uyele nto. Uzawufika emntwini phakathi yakho xa ufika intloko yakho. You understand? Uzawufika udibane nabantu. Uzawufika unikwe into yokutya, unikwe indawo yolala. Ngabantu abangakwaziyo. But bayakwazi abantu, these are no strangers, ngabantu bakhulu. Iqala ke lala ndika laa nto ilana kwa usemncinci esikolweni. Kuthiwe now don't talk to strangers. The type of education efakwayo ebantwaneni bethu xa sibafaka esikolweni, don't talk to strangers. Uyayiva ke ngoku laa umntu wakuni ngoku sistranger. Xa ubona umntu omnye black man sisubona istranger, don't talk to strangers.
You understand? But besiyazi into yobana xa ndibona ubhuti phaya ngubhuti noba ngubani noba ndiyamazi noba khawuzulungisa ubuhlanga. uyabo xa ndibona utata ngutata uyayiva umntana ebeqeqeshwa nangumntu angamaziyo kwa esitratweni xa yenza into wrong umntu eyifihla nowadays umntu akakhangeli into yobana ngubani lo as long bayisithele ebazalini bakhe information ke leyo. That is the power of history mbali. Wazi ntoni ngawo, you understand? Ogavi bayibona la. You understand? That is why Ogavi they inspired into yobana we have a great history because babe inspire history ababeyazi ngabo. You understand? Ogavi bayibona ireality ababephila kuyo baqonda ba no man. Asinamnyamezela because we have a greater history. Once you see information ngawo, if you think that you've been a slave, iqala pha ilandika iqala nge-apartheid nge-slavery history yakho. Xa ubona kuthiwa sikhulekile we're living in democracy, this is the best thing that have ever happened kuyo. Best thing that have ever happened. Uthi umuntu esexelele into yobana singamakhoboka uqonde hayi bazandisokolisa apha but singamakhoboka you ngoku ndinxiba oodikisi noNike uthi ndilikhoboka ndiyakwazi usuka apha ndiyetawuni ndiyothenga into endiyifunayo, ndiyakwazi ungena kwaMarkhams, ndiyakwazi ungena ndithenge yokwa nto, ndiyakwazi ungena kwirestaurant nditye, ndiyakwazi uqhuba iMercedes Benz ndilale ehotele ugqiba uthi ndilikhoboka. Hayi uyandisokolisa wena because lo mntu imbali yakhe uyiqala ngongcikivo nocinzelelo lomntu omnyama. You understand? Uyiqala umuntu omnyama ke ngoku ekwibondage, akayiqali before kufike le European invader. Besinjani before? Nanso ke ngoku apha i-history ke ngoku ibaluleke khona because xa ndikuxelela ke ngoku ngezinye izinto zokuba hey Fondini kwakungagulwa kudala. You understand? Ye umuntu ebephila agqithe kwi-100 years, 100 years into encinci. Yo uvela uqonde hayi hey you you umuntu agqithe ku-100 years ngumngamo zinto enkulu efuna ucelebrate because ivele nasezindabeni xa umuntu ugqithile ku-100 years into enkulu. But ebiyinto enormali lena. You don't know that because history yakho ibambe esiqweni. Iyaconnect. While you are talking about Nkrumah, I remember Nkrumah going to Luyanda. You mentioned that he went to America, Lincoln University. You understand? He went there, ulandi Nkrumah. I saw a new. Nkrumah, ndikapela kwa ilandi indlela yakhe yona wena later. Into yobana Nkrumah when he went there, America. Nansi into emahlulayo ukuthi abantu abaninzi bezazi beyothini phaya. We have a lot of people esibathumela mose kulamazwe thina kulawo. We mentioned that Otabombeki they went and studied abroad. You understand? You go, you study abroad, you are given a history, but you are given information. You understand? Because we are being taught by the enemies. They give you information ngale ndlela izawusuta bona. If you go with institutions with something already, like a history, let's mention, when you know yourself, when you have a knowledge of self, and you go to this person, you know what to do with whatever information that you find. You understand? So Nkrumah, xa esiya phaa start eMelika, ebezazi ba ufuna ntoni, ebezazi beyothini phaya. Unlike umntu oya phaya engazazi ufuna ntoni. You understand? Hayi ndifuna imali. That person will be very confused. Uzawufundiswa yonke le confusion. Abuye ethethe enye ilanguage esingayivayo. You understand? Because akakwazi apply la information ayifumana entshona to i-problems zase-Africa. You understand? But Nkrumah umke apha ezazi ba ndiyothini phaya. You understand? Laa nto beyifile kwalapha and ebezazi bidestiny yakhe indawo Nkrumah. I even realized the struggle sakhe that was mentioned there Nkrumah. Nkrumah sometimes bengenandawo yohlala. Sometimes bengenanto kwa into yokutya. Went through a lot Nkrumah seeking that education phaya. And when he went there khangame pha amele indawo yosiyofunda, he went to ezindawo azazinto bana uzawufumana le information ayidingayo. You understand? He was ilandika igaviite.
he went to Universal Negro Improvement Association because ebesazi ngoGavi even before aye phaya, and he knew these are the people who have negative in. He went and we talked about Du Bois.